noir, une ombre dense, l'octarine brille, une fragile chance. Arcus l'appelle, sa main tendue, mais chaque lumière cache une rue perdue. Frisson d'énergie, secret murmurant, le monde s'efface, le temps se plie lentement. Octarine, si proche, si lointaine, invisible chaleur, lumière incertaine. Dans l'ombre tu danses, en silence tu appelles, prisonnier de tes griffes, censurant le réel. Parchemin jauni, rune sur le sol, le savoir obsède une quête, un vol. L'univers tremble, il est trop tard, l'octarine pulse, un souffle d'art. Au-delà du rêve, là où l'âme s'éveille, Arcus frôle l'abîme, la folie sommeille. Octarine, si proche, si lointaine, invisible chaleur, lumière incertaine. Dans l'ombre tu danses, en silence tu appelles, prisonnier de tes griffes, censurant le réel. Octarine, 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 si proche, si lointaine, Octarine. Parchemin jauni, rune sur le sol, le savoir obsède une quête, un vol. L'univers tremble, il est trop tard, l'octarine pulse, un souffle d'art. Au-delà du rêve, là où l'âme s'éveille, Arcus frôle l'abîme, la folie sommeille. Octarine, si proche, si lointaine, invisible chaleur, lumière incertaine. Dans l'ombre tu danses, en silence tu appelles, prisonnier de tes griffes, censurant le réel. La magie murmure, une promesse cruelle, marquée à vie par une couleur éternelle. L'octarine, cette couleur que personne ne voit, sauf ceux qui ont sacrifié une part de leur âme pour toucher la magie. Même pour eux, elle reste insaisissable, glissant entre les doigts de la raison comme un rêve qui se décompose au réveil. Les mots sont inutiles pour la décrire, car elle dépasse l'entendement humain, une étrangeté que l'esprit rejette pour ne pas sombrer dans la folie. Encre morporque, elle erre à l'invisible, au-dessus des rues grasseuses, s'infiltrant dans les recoins les plus sombres de la ville. Les mages qui sentent son frémissement au coin de leurs yeux fatigués n'osent jamais la fixer trop longtemps, car fixer l'octarine, c'est inviter la démence à s'installer doucement, confortablement dans l'esprit. Arcus, un vieux mage aux mains noueuses et à la barbe grise, n'avait pourtant qu'une obsession, l'octarine. Chaque nuit, il se confinait dans son laboratoire encombré, traçant des runes et des symboles sur des parchemins déjà jaunis, rongés par les années. Ses yeux, eux, brillaient d'une fièvre. Que seul les fous et les visionnaires barbe grise n'avaient pourtant qu'une obsession, l'octarine. Chaque nuit, elle se confinait dans son laboratoire encombré, traçant des runes et des symboles sur des parchemins déjà jaunis, rongés par les années. Ses yeux, eux, brillent d'une fièvre que seuls les fous et les visionnaires partagent. Il avait vu l'octarine, autrefois dans un moment de folie, ou peut-être de bravoure. Qui sait où commence l'un et où finit l'autre. Depuis ce jour, il n'avait plus qu'un désir, la revoir. Ce soir-là, dans la lueur tremblotante de 3 chandelles mal disposées, Arcus traça une dernière rune dans l'air lourd. La pièce se mit à vibrer doucement, comme si le monde lui-même s'apprêtait à céder. Et puis elle apparut lentement, timidement, l'octarine. Pas tout à fait visible, pas tout à fait présente, mais là, frémissant à la limite de sa perception. Un murmure de lumière qui appelait son esprit, ses doigts, tout son être. Il savait qu'il ne devait pas céder. Une part de lui criait de fuir, mais une autre, plus forte, tendit la main. Alors tout bascula. L'univers se plia autour de lui, et Arcus fut englouti dans une lumière sans couleur. Suspendu dans un vide infini, il ne sentait plus ni son corps ni le sol sous ses pieds. Il flottait, perdu dans un abîme où le temps n'avait plus de sens.
Prisonnier d'une force ancienne, froide et silencieuse, l'Octarine l'enveloppait. Mais elle n'était pas bienveillante. Elle fouillait, elle cherchait. Elle scrutait ses pensées les plus profondes, ses souvenirs enfouis, ses peurs les plus secrètes. Puis, d'un coup, tout s'arrêta. Le vide, la lumière, la force, tout disparut. Argus s'effondra sur le sol de pierre haletant brisé. La pièce était à nouveau sombre, froide. Les chandelles s'étaient éteintes, laissant un silence lourd et oppressant. Mais il serait l'Octarine l'avait touchée, l'avait changée. Elle était là quelque part, prête à revenir. Et lui, il ne serait plus jamais le même. S'effondra sur le sol de pierre, haletant brisé. La pièce était à nouveau sombre, froide. Les chandelles s'étaient éteintes, laissant un silence lourd et oppressant. Mais il savait l'Octarine l'avait touchée, l'avait changée. Elle était là, quelque part, prête à revenir. Et lui, il ne serait plus jamais le même. L'Octarine invisible aux yeux du commun des mortels, elle plane, insaisissable, juste au bord de la réalité. Seuls les mages, ces âmes curieuses, osent la rechercher. Parmi eux, Argus, un mage vieillissant dont l'esprit fatigué n'a jamais cessé d'être hanté par la vision d'une lumière qu'il n'aurait jamais dû contempler. Une nuit, dans son laboratoire silencieux, il décida de la convoquer à nouveau. Ce qu'il allait affronter n'était plus seulement une couleur, mais une force ancienne et affamée, tapie dans les ombres de l'univers. La pièce entière sembla se tordre sous son influence, et Argus, hypnotisé par cette manifestation, ne put résister. Il tendit la main, osant toucher ce qui n'aurait jamais dû être touché. Pendant un instant, le monde bascula. Il fut aspiré dans un abîme de lumière où ni le temps ni l'espace n'avaient de prise. L'Octarine l'enveloppait, fouillait son esprit comme une bête qui examine sa proie avant de la dévorer. Argus se sentait petit, minuscule face à une présence bien plus grande que lui.
Ertelé, tartitré. Soudain, la lumière disparut. Argus s'effondra, le corps brisé par l'effort. L'air semblait lourd, oppressant. Dans la pénombre, seul le silence lui répondait, comme si l'univers avait décidé de lui tourner le dos. Mais au fond de lui, il savait, l'Octarine ne l'avait pas simplement laissé en paix. Elle avait pris quelque chose, une part de lui, qu'il ne retrouverait jamais. La magie, capricieuse et cruelle, l'avait marqué, et même si ses yeux ne voyaient plus la lumière, il savait qu'elle l'accompagnait désormais, tapie dans un recoin de son esprit, prête à refaire surface à tout moment.